Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali niŋ ali baadiŋ maa, Honorable Umar Boni Dabo, ali fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono. Ala maŋ tiliɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ diimaa la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la, Ala maŋ na natolu bee timma la. Bii kacaa be daameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, Adama Barrow niŋ a la bankoo diŋolu, aniŋ Adama la ministersolu, jamaa le be juturiŋ jamaa la. Adama Barrow niŋ a la ministersolu miŋ ye taa dookuwo la, wolu le be juturiŋ banku diŋolu la. I jututa na juturinaa miŋ ye a loŋ ko a danna tambita. Baawo niŋ kuriyaa be ke kaŋ, walla moo ye kuriyaa ke, minista ka loo, a ko kuriyaa maŋ ke tana ti Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i ye Gambia la aadoo jiibee, kuriyaa maŋ ke problème ti wo to. It's normal. Bari n kana minista fanaŋ blame baake de. Adama Barrow le mu ɲiŋ bee ti. Biriŋ Adama sonta, a ye moo kuruŋolu taa mansakundaa kono. Ŋa a fo a ye n bataata, a maŋ danku, a be moo kuruŋolu taa la doroŋ, a be taa la doroŋ, a be taa la doroŋ. So, wo ka miŋ tandi wo le mu bankoo la aadoo mu kuriyaa niŋ tapaleyaa le ti. So, wo le Adama be wolu fanaŋ tomboŋ kaŋ. So, niŋ Tangara ko, niŋ moolu ye tirimbaliyaa niŋ jankoo niŋ nakaroo samba bankoo la dookuu dulaa bundaalu to, wo maŋ ke problème ti Gambia la karoo la, wo is normal, wo is okay, wo nte problème ti. Wo mu aadoo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke Gambia ye problème ti. Woto m maŋ ɲaŋ na Tangara niŋ ŋa a blame, a si kaaɲaŋ, m be m buloo coodi la Adama le la. Miŋ niŋ moo kuruŋolu be dookuwo la, miŋ ye a tandi ko, ka moo kuruŋo taa walla moo kuriyaa la, kuriyaa bankoo kaŋ a maŋ ke tana ti. Baawo niŋ tana be kuriyaa la bankoo kaŋ, Adama ɲanta ɲinnu bee kiitindi la le, a ye i soroŋ, a ye i fuwaariyandi. Bari Adama maŋ moo kiitindi ka i soroŋ, a ye i tu jee wo le ɲaama, bankoo la naafuloo niŋ bankoo soto-feŋo be kasaara la. Bankoo la moo buuteelaa niŋ bankoo la suŋolu be bankoo yandaa la bankoo kaŋ suutoo tiliŋ. So, ɲiŋ ne be keriŋ Gambia bankoo kaŋ. Ok, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ fo. I bee be i la malu miiraŋ na kunna, m be biyo meŋ to bii. I bee be i la malu miiraŋ na kunna. Ali te i diyaamu kaŋ moyi la. Niŋ ali ye a moyi fanaŋ, i be tara duku-duku la ɲoo ye duuma téléphone kooloolu. I fanaŋ ka wo fo ɲoo ye duuma le bii. I bee be deeriŋ bii. I maŋ a je, biriŋ ɲiŋ meeyoo kartee fayoo tambita, mennu ye Amadu Jiteh Fassaba, mennu maŋ Amadu Jiteh Fassaba, moo meŋ loŋ koteke, i bee junta ɲoo kono. I bee suku sakata ɲoo kono saayiŋ teŋ. Saayiŋ Barrow te a loŋ noo la jumaa le kartee, jumaa, a ye moo mennu suutee, m maŋ wolu fo de. Bari a maŋ moo mennu suutee, a te wolu loŋ na koteke. Mennu ye kartee fayi Barrow baŋ, mennu ye kartee fayi Amadu Jiteh baŋ. Saayiŋ wolu junta ɲoo kono le saayiŋ teŋ suruk. Saayiŋ i be Barrow kampoo to, i be deeriŋ tuk. Yeah, because i ye tiɲaaroo ke le fo i pareeta. I ye jamfaa je le, Barrow ye jamfaa meŋ lee i ye jee to. Itelu be Barrow tilindi kaŋ siloo meŋ na, wo maŋ tiliŋ noo. Bayina a ye ɲinnu bee promise le ko. Amadu Jiteh ɲolu promise le, a ye moo koteŋ promise le. Ali ŋa kafu ɲoo ma, Lawyer Darboe maŋ lafi a la, niŋ i ye a je m maŋ palaasoo sika ŋa a dii ali la, Lawyer Darboe le maŋ soŋ, a ye moolu kamfandi Lawyer Darboe kaŋ, fondinkee doolu kamfandi Lawyer Darboe kaŋ, meŋ maŋ ke tooɲaa ti. Komi ali bee ye Barrow la naafikiyaa loŋ ɲaameŋ. Ali bee ye a la naafikiyaa loŋ ɲaameŋ, ɲiŋ président jaahiloo. Ali bee ye a la jaahiliyaa loŋ ɲaameŋ. A ye ɲiŋ ne fo moo bee ye, pour ka moolu kuntundi. Niŋ i ye a je m maŋ palaasoo dii a la, i ye a loŋ na keebaa le mu, ate mu luwaa la moo le ti. So, ate ka lafi le kuwo bee ye ke luwaa ti, kuwo bee ye taa siloo la. So, a ko ɲiŋ mu coalition le ti. Ɲiŋ coalition warata niŋ faŋ la mansakundaa naata waati meŋ na, ali be palaasoo soto la. So, Lawyer Darboe fanaŋ wo le be muta la a bulu. A ka ɲiŋ doolu ye ko, ali kana koronto. Ɲiŋ mansakundaa mu ntelu taa le ti. Ɲiŋ doo mu coalition le ti, bari ntelu le ɲanta a maakoyi la pour a ye succeed. Bari hani ŋa a maakoyi, a la ɲiŋ mandatoo ye baŋ, niŋ a la ɲiŋ mandatoo banta waatoo meŋ na, ntelu la mansakundaa meŋ bi naa la, ntelu la UDP ka diini, m be atelu le tomboŋ na. M be atelu le tomboŋ na, bari meŋ maŋ karaŋ kende soto, i ye karaŋ wo tumoo kono. Ke wo mu kuu kende baa le ti de. Karaŋ wo tumoo. You understand? Biriŋ wo keta doroŋ. Ok. Doolu believe ta wo la le. Ka a fo i ko, yes, ɲiŋ mu coalition le ti. Nte si meŋ ke noo doroŋ ŋa a maakoyi doroŋ. Bari ntelu le ɲaata batu palaasolu la karoo la. So biriŋ ɲiŋ waaliyo naata doroŋ, Barrow ye wo le use ka UDP nkooliŋ doolu soto, mennu ye a loŋ ko moo surrounding le mu i ti, ka UDP nkoolu doolu muta. A be a fo la doolu ye ko i maŋ a je a ye palaasoo dii ɲiŋ kaari, i maŋ a je a maŋ palaasoo dii, a maŋ lafi atelu la. N ko m be a dii la ate le, because biriŋ nte siita, hamoo meŋ be nte to, wo le mu ɲiŋ ti ko ntelu UDP nkoolu meeta bataariŋ ne. So ntelu fanaŋ na waatoo le siita, ŋa tara na mansakundaa kono, na mansakundaa ye taama. Barrow mu naafikoo le ti. N ko i ye le ko Barrow, ŋa a fo le, n be a repeat la, nunu beteta a la, naafikoo le mu a ti. Moo mundiŋ moo fo Barrow ye, i be a la feŋ ne nooma. Niŋ ali ye Barrow loŋ, niŋ moo mundiŋ ye Adama Barrow loŋ, i te bula la a nooma faŋ. Nunu beteta a la, a muruta fanaŋ naafikoo le mu a ti, aduŋ a buka tooɲaa fanaŋ fo. A buka tooɲaa fo de. Wo le mu Adama ti. Wo le mu Barrow ti. Baroo daajikoo too mu baroo le ti, a kontoo mu jamfaa ti. Haa. Ali a jiibee doroŋ, niŋ ali be baroo, niŋ baroo be diyaamu la, ali ka baroo la videolu koroosi. A ka diyaamu ɲaameŋ, ali ka a ɲaa kesoo jiibee, a ka a kulu kala ɲaameŋ. A be a kaŋ fayi la, a be a faŋ jarijarandi la mimbaroo bala. Niŋ a be diyaamu la, a be a faŋ jarijarandi la. Ali ka baroo koroosi baake, nte ka baroo koroosi la de. Billaahi wallaahi, ŋa taamanseeroo loŋ meŋ loŋ baroo la. Niŋ ali ye a loŋ baroo la, bii faŋ baroo be loŋ State House kono. N bi taa a muta la baŋ State House kono ka a bondi jee to, ka moo koteŋ sindi jee to. Bari unfortunately, moolu buka baroo loŋ, moolu buka baroo koroosi. A ye wo le naafikiyaa ke NPP nkoolu niŋ. Haa, a ɲinata ɲiŋ bee le ko. Sénégalais ye a interview la jaŋ to. Journaliste koteŋ ye a interview la jaŋ to. Duma waha wahete, ma waha wahete le m maŋ a loŋ. N te a fo la, n te kuma, n te ɲiŋ fo la, ŋa naa ɲiŋ fo la, ko n duŋ dandaŋ n te a ke la. Nte wasata le. Ɲiŋ bee fota le. Ana Barrow. Fo Adama Barrow kiliŋ ne to, wo bee ti baŋ? Nte naata le ka luwaalu dadaa, ka luwaalu bondi, ka bo jee ka taa ka loo politicienolu teema, nte maŋ ke politicien ti. Muŋ ne Barrow ke politicienoo ti m be biyo meŋ to bii? Hadumoo le mu. Aniŋ kantimmabaliyaa. Kantimmabaliyaa. A felenti a ye moolu bee kuŋ sendi ɲoo la. A be siriŋ sita jankoo naata succeed ɲaameŋ. Saayiŋ, ali ka niŋ moolu wo fo Abu Sanneh ɲolu niŋ Maimouna Ceesay ɲolu niŋ, i bee be kamfaariŋ Barrow kamma le, bari i te haaɲi la a fo la, i dammaa le ka a discuss. Bii, m be biyo meŋ to bii, i ye i fansuŋ groupe le faŋ yele. Ite niŋ UDP nkoolu dammaa le. I fansuŋ groupe ndiŋo be i bulu le, meŋ ye a loŋ ko i dammaa le ka discuss wo to. Barrow ye meŋ laa i kaŋ, Barrow lafita maloo meŋ laa la i kaŋ. A groupe be i bulu le. Itelu dammaa ne be wolu to. Maimouna Ceesay ɲolu, Abu Sanneh ɲolu niŋ fenke ɲolu niŋ. Itelu dammaa, Suntu i maŋ laa wo la baake. I maŋ tara haaɲiriŋ Suntu Tuure ɲaa. I maŋ tara haaɲiriŋ Suntu Tuure ɲaa. Haa, i maŋ wo daa bula jee to. I lafita a daa bula la jee to, bari i maŋ laa a la, i maŋ haaɲi a ɲaa fanaŋ. Komi a ka nte ne niŋ Barrow fayi ɲoo kaŋ. So bari itelu bee dammaa meŋ laata ɲoo la, itelu bee be kampu kiliŋ ne kono. Hani Amat Jiteh niŋ a bee be kaŋ kiliŋ ne. Haa, bari Amat Jiteh be daameŋ saayiŋ te, wo ye a koo dii NPP la, itelu be NPP kono. So bari i buka haaɲi, i la voice ye funti, niŋ i si a loŋ ko ɲiŋ ye i jamfaa le. Hay, ntelu maŋ stupid. Niŋ i ko i be Barrow la kuwolu bee fo la jaŋ to, tiɲaaroo be ke la le. Ala maŋ soŋ na kayiroo la kiilaa horomata n na ali baadiŋ la Big Joe. Assalamu alaikum. Sekou Touré la kumakaŋ doo bi jee to. A ko ŋa tu n na fentaŋyaa kono, ŋa ke foroo ti, wo ye fisa ŋa ke fentiyo ti, wo ye a tara n na foroyaa te n bulu. Haa, ŋa tu n na fentaŋyaa kono, ŋa tu n na fukaarayaa kono. Bari n na fukaarayaa, ŋa ke foroo ti, wo le fisaata n ɲe, ŋa ke fentiyo ti, ŋa ke saɲabaa ti. N kaŋ buka loo, n foro te n ti. Mandinkoolu ka a fo le ko, sutura baa koto ne fisa waaɲaari tuuraa ti. Haa, sutura baa koto, wo le fisaata waaɲaari tuuraa ti. Mandinka kaŋo le mu ɲiŋ ti. I ye a loŋ baa koto niŋ tuuraa, jumaa le warata? Ninsoo le warata baa koto ti. Baa fula, saba, naani si bo ninsi tuuraa to le. Bari a niŋ a la waroo bee be ɲaa wo ɲaandi, niŋ i ye i londi, i ko ɲiŋ doŋ fele, baa le mu ɲiŋ ti, suturoo be ɲiŋ ne la kuwo to. Wo taa, wo ye ɲiŋ doŋ taa, waaɲaaroo le be ɲiŋ na kuwo to, i be jumaa le taa la? Baa kotoŋo taa. So, ɲiŋ alifaalu ye wo le taa. I ko ŋa baa kotoŋo taa, wo ye fisa ŋa ninsi tuuraa taa, waaɲaaroo be n ɲe daameŋ to. Ɲiŋ dindiŋo ɲiŋ, a be foɲoo le miŋ kaŋ. Because nte niŋ keebaa doo diyaamuta juuna de. Wo tumoo moolu maŋ hani sobal 2017 bandulaa kono la, 2017 bandulaa le kono. Keebaa doo ye a fo n ɲe le. Amadou Kora faŋ mu, n be a too fo la le faŋ. N niŋ a be diyaamu kaŋ, a ko n ɲe ko Sadio ko naam. A ko n ɲe n be kuu le koroosi kaŋ, bari hani a waatoo ye sii waati bee n bi naa a loŋ na le. A ko n ɲe n be kuu le suutee kaŋ n na moo to. A be kuu le ke kuwo to. A be jamfaa kuwo to le. Kaayi niŋ Ala teema, a ko n ɲe ko a be jamfaa kuwo to. Amadou Kora foloo ne ye ɲiŋ fo n ɲe. A ko n ɲe a be siloo meŋ kaŋ, a ko n ɲe bari n be futa la a ma le. Haa, ali bi naa a loŋ na le. A ko n ɲe a lafita siloo bula la le. 2017 de, can you imagine de? 2017 bandulaa ka duŋ 18 kono. A ɲiŋ keto time ɲiŋ ne la. Haa, ŋa a loŋ ne a be ke la 2017 na November or December ɲolu kono maafaŋ ti. Haa, a be ke la wolu maafaŋ le kono ti, a ye ɲiŋ kumakaŋ fo n ɲe wo tumoo le, ka naa duŋ 2018 kono. Aduŋ bee ye a loŋ ne wo tumoo 2018 ɲiŋ kuwolu feeɲita wo ɲaa le ma ka a jita ko moolu be a fo la ko haa, Barrow niŋ UDP maŋ tara diyaariŋ, Barrow niŋ Lawyer Darboe maŋ tara diyaariŋ. Naafikoolu be duuma wo tumoo, i be kuŋo sendi kaŋ ɲoo la. Bii niŋ Barrow loota bii, a be moo soto la le, a be kafoo meŋ be Barrow bulu bii, wo te UDP bulu koteke. I si tara ka wo siifaalu le fo. So i ye ɲiŋ moo doolu bee kobombo. Moolu mennu ye a loŋ ko bii i ye a je ko niŋ ntelu niŋ Barrow taata bii, n be kata la Barrow la, because wo le faŋ keta. Moo doolu katata Barrow, Barrow ka motoo dii moo doolu la, niŋ i bota Europe i kata. I ye wo bee ke wo le kamma. Because i ka UDP tu Barrow bala, wolu te kata noo la Barrow la wo ɲaama. So wolu duŋ si muŋ ne ke noo, fo i ye naafikiyaa le ke, ka moolu bilifundi wuliyaa la. I ye a understand le? Puru ka dulaa ɲiŋ janjaŋ. Puru itelu si kata noo, itelu la opportunity mu wo le ti. I la opportunity mu wo le ti. We see it. Ŋa a bee je le. Wo ɲaa le mu i taata. Bari bii, a ye muŋ ne ke? Yala loolu taata le fo a pareeta? Moo maŋ bala wo la. Bari bii i be humilier, wolu be, ate te de, Barrow te de. Bari Barrow niŋ mennu taata bii, wolu be humiliation le kono Barrow la kampoo kono, because wolu still now, wolu ka wolu je le komi UDP nkoolu le mu wolu ti, wolu nene te faliŋ na. Itelu mennu be APRC kotoolu, itelu dammaa ne si Barrow maakoyi noo a la ɲiŋ siiraŋo to, aduŋ i ye Barrow bilifundi wolu la. I maŋ a je, Barrow ye muŋ ne ke? APRC nkoolu mennu ye a loŋ ko i niŋ Fabakary Tombong Jatta ɲolu mu, i ye i bee, i ye palaasoo sika, i ye a bee dii i la directly. I ko kartee kana fayi teema. UDP nkoolu, i ko kartee fayi wolu niŋ moolu teema. Ɲiŋ bee keta le, i be ɲiŋ bee kalama le, i ye a bee loŋ ne, i ye a loŋ ne ko i la moo ye siloo bula le. I ye a loŋ ne ko Barrow ye siloo bula le. I ye a loŋ ne ko Barrow pareeta foɲoo taa la itelu fanaŋ buloo kono le. Saayiŋ ka itelu tu maloo kono. Wo le tuta jee saayiŋ teŋ. Itelu ye meŋ bee fo UDP ma, itelu niŋ UDP nkoolu ye kuwo meŋ bee tambindi ɲoo kaŋ, ka keloo meŋ bee ke, i ye UDP tiɲaa ɲaameŋ, ka Lawyer Darboe neni. Ali ka Fatoumata Jawara diyaamu ka a moyi le baŋ? Diyaamu te a daa kono. I bee be malu miiraŋ na kunna. N ko a ko ate le ye Lawyer Darboe bondi kasoo la. Ali faŋ ye a loŋ ko wo maŋ ke tooɲaa ti. Bari Barrow niŋ a la family bee, kaabiiloo muumee la bee, karte kese 30 te i bulu. Barrow la kaabiiloo maŋ a kanta. Barrow la family maŋ a kanta fo a keta president ti waatoo meŋ na. A la family jumaa le ye a kanta? Wandi family le ye a kanta, wolu le ye i niyo laa. Palaasoo be moolu bulu le mansakundaalu kono, Yaya Jammeh la mansakundaalu kono. Bari i ye i niyo laa le ko i be Barrow faasaa la. Bii Barrow ye wolu bee bondi a bala le. Hani Mohamed Kante ɲolu mennu fele bii, aniŋ i maŋ tara bendiŋ bii. Mohamed Kante ɲolu ye smuggling meŋ ke Barrow la puru ka a kanandi, ka a niyo tankandi. Bari Barrow jawayaata wolu la foloo la. So, bii, niŋ Barrow ka ɲina wolu la, a buka pare ka wolu discuss ka ate niŋ wolu dunta bataa meŋ bee kono. Barrow buka sii, hani a maŋ a fo faŋ. Bari a ka sii, niŋ a ko a be kuwo doo ke la faŋ, a ye sii, a ye i miira niŋ ɲinnu dunta kuwo meŋ kono, tooɲaa tooɲaa be daa, n naata ɲiŋ lafita, ɲinnu maŋ lafi n na noo, n niyo be tu la ɲiŋ dulaa kaari to, ate ye a loŋ. Dulaa doolu sotota nuŋ, n naata wolu maŋ duŋ, wolu maŋ londoo use noo. Fo a danta ate la londoo dammaa la, bembaata a niyo tuta jee to. Barrow la family maŋ a kanta wo to. Barrow baadiŋ maŋ a kanta wo tumoo. Barrow be niitiriŋ maakoyiroo la waati meŋ na, Wandi baadiŋ niŋ Wandi family, wolu le ye i niyo laa ka Barrow sindi ɲiŋ siiraŋ ɲiŋ kaŋ. Barrow niŋ a la family, kaabiiloo baŋ, a family baŋ, i maŋ tambi karte kese 30 la, Wandi karte kesoolu le ye a tambindi. Wandi karte kesoolu le ye a tambindi. Wandi ali faŋ le ye i niyo laa a ye. Bari bayi wolu bee bondi a bala saayiŋ. Saayiŋ ate le niŋ ali niŋ kiilaa teema. For example, saayiŋ teŋ, ite niŋ moo bee mu fentaŋo ti saayiŋ teŋ. Dindiŋ, ite niŋ moo bee, biriŋ ali dindiŋ, ate le ka boyi, ali ka wuli, ali ka boyi, ali ka wuli. One day, Ala naata opportunity baa bondi doo ye, a maŋ a bondi doo ye. You understand? Kabiriŋ a ye opportunity bondi i ye, i taama, i teeri kotoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i niŋ a ka boyi, i niŋ a ka boyi, moo bee ye i naata jee. Ali dindimmaa be koleyaa la, a be sooneyaa la, ka i tara dammaŋ na la jee. So ite naata naafuloo soto doroŋ saayiŋ teŋ to, i ko kana a bula i nooma. A maŋ i la feŋ suuɲaa, a maŋ i naafikiyaa. Fo ate lafita doroŋ, i niŋ a la kafuɲooyaa be ɲaameŋ, wo ye continuer. Bari saayiŋ ite ye a je ko ite la classe semboo warata wo ti le. Ite be position meŋ to saayiŋ teŋ, ite niŋ moo baalu le ɲanta a fo la, i niŋ wolu maŋ ɲaŋ a fo la. Saayiŋ moolu be muŋ ne fo la? Kaari biriŋ a ye feŋ soto waatoo meŋ na, a ye bo a kafuɲoo foloolu ɲiŋ bee to. I be wo le fo la i ma, aduŋ wo tumoo i ka hani saayiŋ i ka wo le fo. Kaari biriŋ a taamata doroŋ, a ɲinata ntelu doolu la le. I ka wo fo le wo tumoo. So, the same thing wo le fele keeriŋ jee. Barrow biriŋ a ye kayiroo soto waati meŋ na, a ye ɲinnu bee bondi a bala wo daliiloo le kaŋ. Barrow te a fo la ko Lawyer Darboe dammaa ne, niŋ a niŋ Lawyer Darboe maŋ beŋ. Bari a niŋ moo kotelu fanaŋ ɲanta beŋ na le. Bari a ye a loŋ ne ko keebaalu mennu ye a loŋ ko a ye i bondi a bala, wolu niŋ Lawyer Darboe te ɲoo jamfaa la, wolu ye tawoo le taa ɲoo ye. So a si mennu corruptndi noo, a ye wolu le corruptndi puru wolu fanaŋ si opposition soto, because Barrow nooma kuu dantandiŋ ne bi jee to. Niŋ n bota Lawyer Darboe nooma, nte be kata noo la Barrow la le. Wo opportunity be n bulu le, n batu ŋa kata Barrow la. Kaatu niŋ n be Lawyer Darboe nooma, Lawyer Darboe nooma moo jamaa le bi jee to, meŋ ŋa a loŋ ko n si meŋ ke noo, i si wo le ke noo. So wo te n na tara Lawyer Darboe bala, a te n feeboo la. Meŋ be n feeboo la, wo lemu Barrow ti. Ɲinnu maŋ bula Barrow nooma bankoo la ɲaato taa la, i bulata Barrow nooma i kuŋ kiliŋ na feeboo le la. Ɲiŋ ne n feeboo, ɲiŋ maŋ n feeboo. I bulata Barrow nooma wo le la. Bari biriŋ i ye Barrow jaŋ, biriŋ i ye UDP boyindi i bala, i ye Lawyer Darboe tiɲaa, i ye kumoo bee fo a ye, Barrow be Lawyer Darboe neni la, a be Hajji Secka neni la Janama faŋ la, a be moo koteŋ ke la, nte ye a bondi niŋ nte te, a be faa la kasoo le la. Barrow ɲanta wo fo la a daa la le baŋ, niŋ misilime kendoo mu Barrow ti baŋ? Ite niŋ UDP nkoolu ye a bondi daa, UDP nkoolu ye ite bondi dulaa meŋ to, fo i ye i londi duniyaa moolu ɲaatiliŋ la, ka a fo i ko tooɲaa tooɲaa be ɲaama, ali ɲiŋ faasaa, ɲiŋ ne mu n na moo ti meŋ ŋa a loŋ ko a bota UDP kono le, a be dookuwo ke la le, a be kuu kendoo ke la le. Niŋ Barrow ka muru naa ka a fo ko maŋ ke moo kende ti, ate ye a miira Barrow la kendeyaa, moo ɲanta wo fo la ɲiŋ bankoo kamma, niŋ misilimeyaa be faariŋ Gambia jaatee kono. Bari Gambia kono, a balafaa le warata, silaɲaa le warata, mais ɲiŋ banku siifaa ko tooɲaa be to fo. So, kacaa ye continuer koteke. I sanji luuloo kono, Adama Barrow ye muru naŋ, a niŋ former president meŋ keta Alhaji Yaya Jammeh ti, ɲiŋ ka a kumandi n ko dictator le mu a ti, n ko a la marali ɲaa maŋ beteyaa, n ko luwaalu meŋ a ka bankoo taamandi a la, luwaalu maŋ beteyaa, n ko a ka n na naafuloo fanaŋ a ka a tiɲaa le, a ye n na dimbaayaalu bayi le, a ye fenkoo le ke, ŋa kumoo bee fo a ma. Yes, kuu jamaa bi jee to, doolu keta la, doolu maŋ ke, politikoo keɲaa le mu wo ti, bayina ate fanaŋ, a futa a ka kumoo fo moolu ma le mennu maŋ soto. Yaya Jammeh faŋ kuŋ generally. Bari niŋ ŋa wo bee ke saayiŋ teŋ, ŋa wo bee je saayiŋ teŋ, moo bee decision taa. Wo decision meŋ faŋ ye a loŋ ko moo 15000, wo moo 16000, wolu le maŋ tara lafiriŋ Yaya Jammeh la maraloo la. Maybe niŋ i ye Mama Kandeh taa kafu a ma, i si a fo noo moo 100, wo le maŋ lafi, 100 niŋ domandiŋ, wo le maŋ lafi Yaya Jammeh la maraloo la. Bari toomaa ɲinnu bee, ka taa la coalition taa ɲiŋ kaŋ, niŋ i ye a bee calculer, maybe i si a fo noo moo 300 niŋ feŋ, wo le maŋ lafi Yaya Jammeh ka moolu mara, out of moo 2 million kono. Kaatu Yaya Jammeh fanaŋ ye 200,000 soto le a la karte fayoo time la. So, ntelu ye wo bee fo, ŋa karte fayi, ŋa decision taa ko saayiŋ ke, ŋa Gambia bondi koloŋ kono le, Gambia loota le, saayiŋ a be looriŋ a faŋ ye le saayiŋ. So, sanji luuloo kono, biriŋ jee le faŋ daajika tiɲaa naata. Sanji luuloo le kono, biriŋ jee le naafikiyaalu naata. President kaŋ miŋ ŋa a loŋ ko a keta Adama Barrow ti. Wo niŋ naafikoo, niŋ a lafita naafikiyaa foloo foloo la, ka i korosi le foloo. Niŋ ŋa ɲiŋ kumoo fo, a be action jumaa le taa la? A be muŋ reaction le taa la? Aduŋ niŋ mansa be siiriŋ, niŋ i ko a ye ko kaari be i la mansayaa le nooma, a fanaŋ ka a hakkiloo tu wo to baabaake le. So, wolu bee naa keta fo a banta. Naata a je ko daanaka daali, a ye meŋ kumandi a la political father la, a niŋ a maŋ beŋ naa koteke. Boyi niŋ ate fee, wo be a la siiraŋ le nooma. Ate duŋ lafita laahidi tiɲaa le la. Ate lafita kaŋ tiɲaa le la bankoo kaŋ. A ye sarti kaŋ meŋ fo, a lafita a tiɲaa la le. Already a ye wo bula, wo diyaamuta. Wo ye a la ŋaniyoo bee ɲita naŋ, m be ɲiŋ faasaa la le fo a si succeed. Niŋ a succeedta, UDP le succeedta, Lawyer Darboe le succeedta. Wo ye a ŋaniyoo bee ɲita naŋ, a ye a bula, a diyaamuta. A naata a ye a bondi a la mansakundaa kono, a ye moo kotelu tambindi jee to. So niŋ Yaya Jammeh la wo luwaalu wo maraloo ke kaŋ ntelu la bankoo kaŋ sanji 7 ɲinaŋ. Niŋ i ye wo laa sanji 22 kaŋ, wo maŋ ke sanji 29 ti baŋ? Jawara ye mara sanji 29. Yaya Jammeh ye moolu mara sanji 29, one can say m be a fo la wo ɲaa le ma. Sanji 29. Ntelu duŋ ko le, Yaya Jammeh luwaalu ɲinnu, a la kuu foloo foloo keta wo le ti, a la naa foloo foloo keta wo le ti. A maŋ opportunity dii opposition politicianolu la ɲaameŋ. M be a try la le ŋa a bondi. Bankudiŋolu ye free, bankudiŋolu si ka diyaamu. Ŋa moo tambindi, ŋa a faasaŋ kana bo a kooma, fo niŋ a loota luŋ meŋ na. Aduŋ bankudiŋolu ye wo ke Adama Barrow ye le. A be koleyaariŋ ɲaameŋ, a be koleyaariŋ ɲaameŋ wo tumoo, moo mennu ka i faŋ bondi Yaya Jammeh ɲaatiliŋo la, ka a fo i ko, m maŋ lafi le, m be Barrow le faasaa la, fo a si gaɲee. Mori Keba, wolu mu kewolu le ti de. So niŋ ite ko ite mu kewo ti Dawuda Ndimma, i be mennu be i nooma fanaŋ, wolu fanaŋ mu a ɲoonoŋ kewolu le ti de. So niŋ ite naata wo kewolu ɲinnu jamfaa, i ye i faŋ suŋ kewolu taa, i ko wolu le be ite maakoyi la i la kuruyaa la, pour que i sindi ka i mendi ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Gambiyanolu, ali je korosi de. Ya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ŋa ali kontoŋ baake, ali niŋ ali baadiŋ Malago Big Joe, meŋ ka kuwolu bondi ali ye ɲoo to jaŋ to. Baadiŋolu, alhamdulillahi, n na calculationo be meŋ dii kaŋ ne bii, Barrow la maraloo niŋ saayiŋ teema, m be sanji 7 ɲaŋ le kono saayiŋ teŋ. Niŋ sanji 7 laa sanji 22 kaŋ, a keta ko sanji 29. Sanji 29 ɲiŋ, niŋ i ye wo laa Jawara la sanji 29 kaŋ, a keta sanji 50 aniŋ sayi. Gambia la fansotoo aniŋ saayiŋ teema. Gambia la fansotoo aniŋ saayiŋ teema, i si a jiibee biriŋ duuma fo santo, feŋ na kuwo maŋ bo bankoo la. Feŋ kiliŋ maŋ setulu noo Gambia bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko n si a fo noo ko nte Kumboo la wo feŋo la koteke, sanji 50 aniŋ sayi ɲinaŋ. Wo sanji 50 niŋ sayi wo kono, luwaa buku fula le dadaata Gambia kono. Democracy elected government o meŋ keta Sir Dawda Kairaba Jawara ti, a ye luwaa bukoo meŋ naati. Ŋa a miira 1970 something na constitution o ba. Bankoo taamata wo le la fo Jawara bota jee to. Biriŋ Jawara bota jee to, coup d'État naata ke, ka naa ka bankoo la constitution o taa, ka a violate, ka a tiɲaa, ka a fansuŋ luwaa bukoo dadaa, luwaa bukoo meŋ ŋa a loŋ ko a ye dictator le feeboo, bankoo be taama kaŋ wo le la, fo ate bota jee waatoo meŋ. Ntelu de, ŋa siloo dante, ŋa jamfaa ke le, ŋa n faŋ jamfaa le, ŋa n na bankoo jamfaa, ŋa n na foroyaa kaŋo jamfaa le. Kaatu Barrow le ye n dundi wo kono, i te a fo noo la ko i te n daa bondi noo la jee to, Barrow le ye n dundi a kono. Bari bii m bee le daa be jee to. Bari niŋ ntelu le sonta ko Adama Barrow be mara la Yaya Jammeh la wo luwaa kiliŋ na le. Banku diŋ le ye decision o taa le. Bee ɲiŋ je le ko Yaya Jammeh be maraloo meŋ ke kaŋ, a ka a ke niŋ luwaa le la. Wo luwaa meŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ, a maŋ Gambiyanolu feeboo, wo le kaŋ tilimbaliyaa. Wo to ali ŋa Yaya Jammeh bondi jee luwaa la siloo la. Ŋa n faŋ suŋ mansa naati meŋ ye a loŋ ko ntelu le ye a choose. Ko ŋa ɲiŋ luwaa buku kutoo ɲiŋ choose ɲaameŋ. Ŋa Barrow choose, ŋa a naati n na bankoo kaŋ pour a si luwaa bukoolu dadaa, a si luwaalu dadaa, luwaalu mennu ye a loŋ ko a be a la kaariyaa le kono, a be a la mandate le kono ko a ɲanta luwaalu dadaa la le. A la legacy le mu wo ti pour ka luwaa bukoo dadaa, a ye moolu mara a la. But very unfortunately, Adama Barrow ye n bula ɲiŋ ne kono. Saayiŋ, nte la ɲininkaaroo be daameŋ Gambiyanolu ye. Niŋ Barrow ye m mara Yaya Jammeh la luwaalu le la. Barrow niŋ Yaya Jammeh saayiŋ, jumaa le fisaata jumaa ti? Yaya Jammeh le fisaata Adama Barrow ti. Kaatu muŋ ne ye Yaya Jammeh fisandi Adama Barrow ti? I ye a loŋ Lawyer Darboe ka ɲiŋ fo le, moolu ye a ke politikoo ti, haa, Yaya Jammeh, Barrow ko, Lawyer Darboe ko Yaya Jammeh le fisaata Barrow ti. A ye a fo daliiloolu mennu kamma, wo le mu ɲiŋ ti ko Yaya Jammeh kidoo le taa, a ye semboo taa, diyaakuyaa, moolu bulata a nooma. Ite, moolu le ye ite choose, i ye kartee fayi i ye, i ye i sindi. Niŋ ite ka naa muru naŋ, i ka naa wo la wo kuwolu taamandi, ite ka naa bankoo taamandi wo la luwaalu la. Ite niŋ wo jumaa le fisaata ite ti? Lawyer Darboe ka diyaamu jee le, bari unfortunately politikoo, a maneeta baake loŋ. Niŋ i ye kumoo fo ɲaa doo ma, moolu a diyaata i ye ɲaa wo ɲaandi, i ka a yelemandi wo ɲaa le ma pour ka moolu bilifundi itelu taa la. Bari n ka ɲina ɲiŋ na ko, Adama ye meŋ ke, tooɲaa tooɲaa be daameŋ, a fisaata, Yaya Jammeh fisaata a ti le. Haa. Kaatu 2016 kono, kartee biriŋ a fayita, Fabakary Tombong Jatta be Barrow le faasaa, Yaya Jammeh faasaa kaŋ 100%. Seedy Njie be Yaya Jammeh faasaa kaŋ 100%. In 5 years time, wo le naa laa Barrow kaŋ, ka naa Barrow maakoyi la. Yaa, aniŋ kacaa doo fanaŋ bi jee, ɲiŋ ne mu nte dipiteelu niŋ kansuloolu miŋ tombondoo ka ke a la. Moo jamaa bi jee, maybe i la fahamuroo dasata jee le domandiŋ. Political position o miŋ ye a loŋ ko, bankoo maŋ a semboo dii peresidaŋo la, walla chairmanoo la pour a ye ke political position o ti. Bankoo ye semboo dii peresidaŋo la pour i ye nominate tomboŋ dipitee. A ye semboo dii chairmanoo la pour a ye nominate tomboŋ kansuloo. Yoo bari, ntolu ka a ke political position o le ti, miŋ ye a loŋ ko, n be suula la moolu la miŋ be n na agenda faasaa la, miŋ be tara la n fee, miŋ be n na agenda push up la, n be kuu wo kuu to a te n soosoo la. Because n niŋ a be kuu kiliŋ ne. Ntolu ka tombondiroo ke wo le ɲaama. Because niŋ Adama Barrow jiibee, Adama Barrow ye Fabakary Tombong Jatta le taa. Moolu faata Fabakary ɲaa wo ɲaa, Adama ye a taa le. Moolu faata Seedy Njie la ɲaa wo ɲaa, Adama ye a taa le. Moolu faata Fatoumata Jawara ɲaa wo ɲaa, Adama ye a taa le. Because niŋ i ye a je ko moolu faata Fatoumata Jawara la, Fatoumata Jawara taata kartee fayi la, a boyita. Wo to a la dipitee bankoo moolu maŋ lafi a la. I lafita miŋ na, i ye kartee fayi wo le. Bari hani wo bi jee ɲaa wo ɲaa, Adama Barrow ye a taa le. Miŋ na a taa, because a niŋ i be kuu kiliŋ ne, a niŋ i be kafu kiliŋ, i be a la agenda faasaa kaŋ, i be a la politikoo push up kaŋ, i be a faasaa kaŋ. Wo le naa a ye taa. So, ɲiŋ chairmanoo fanaŋ ka wo le ke the same thing. The same thing i ka wo le ke. N lafita ŋa jee understand baake. Hani niŋ act maŋ a fo ko diyaakuyaa, because act ka semboo miŋ dii i la, wo to le miŋ ti ko moolu tomboŋ, bari niŋ i be moolu tomboŋ na, minnu ye a noo, wo tomboŋ. Dookuwo faŋo taata naata wo le mu. Moo tomboŋ miŋ ye a noo, a ye a daajikoo soto, anduŋ a ye a londoo soto. Dookuwo ye jee le ɲininkaa. A ye wo le ɲininkaa. Bari n te ɲiŋ fanaŋ bondi la noo de. It's a political position miŋ ye a loŋ ko, fo i ye moo taa miŋ ye a loŋ ko i niŋ a be kuu kiliŋ ne. I niŋ a be kuu kiliŋ ne. Yes. Adama Barrow ye a ke jaŋ de. Moo maŋ kuu noo jee, n kaŋ faata ɲinnu kamma ɲaa wo ɲaa, niŋ i ye i miira Fabakary Tombong Jatta la, wo le ye miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama ye a tomboŋ, a samba naŋ dipitee buŋo to. I ye a ke jee speaker ti, moo maŋ kuu noo jee. So a be laariŋ wo le ɲaama. Assalamu alaikum. Yoo, NPP nkoolu, i be ka Tankara, ntolu niŋ atolu bee neŋ. Tankara ko daaji kontayaa Gambia la aadoo le mu. Ntolu niŋ atolu bee be wo le kono, n faalu niŋ n baalu niŋ n mamoolu bee. Wo le naa n ko fo Tankara mu Gambiyanoolu ti baŋ? Wo le naa n ko Tankara, i ye a miira a buka buŋ baŋ ka kalimaa? Fo a tuuriŋo le ye ɲiŋ fo baŋ, n maŋ a loŋ. Baawo moolu ye tiiɲaaroo ke moolu ye, i naata i murundi. I ko Gambia jaŋ wo nte problème ti, wo daajikoo nte problème ti. Wo daajikoo nte problème ti. I ko daajikoo beteyaata jaŋ ne, because Gambia jaŋ wo daajikoo dammaa le ka taama jaŋ. Ɲiŋ nte nendiroo ti. Wo ye ntolu too tiɲaa, bari i ko a maŋ n too tiɲaa. Hani saayiŋ Gambia too kendoo le be moolu bulu. Gambia outside world. Gambia diŋolu maŋ wo fo, bari Gambia mansakundaa la too kendoo te moolu bulu duniyaa bankoolu kaŋ. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Tankara miŋ fo la, a maŋ ke tooɲaa ti. Gambia too kuyaariŋo dammaa le be duniyaa bankoolu kaŋ. I taata daa wo daa, i ka Gambia la kuriyaa niŋ a la corruption niŋ a la mismanagement dammaa le fo i ye duniyaa bankoolu kaŋ. Wo le naa ali foota dontoroo la saayiŋ. Ali be n na sanoo le waafu kaŋ. Mansakundaa be boyi kaŋ ne, a buka taa. A be muruŋ kaŋ kooma le. A la boyoo be sujuriŋ miŋ na, wo le mu mansakundaa la daaji kontayaa ti. I la kuriyaa. I ka kodoo miŋ bee donto, i ka a bee tiɲaa le. Ɲiŋ dookuwolu minnu ye a loŋ ko i be sakiriŋ, i bee be loo la, i ti taa. Ɲiŋ dookuwolu be loo la le. Ali si ali ye a jiibee. Because kodi te i bulu. So dookuwolu ti taa noo, i be loo la le. Adama be a faŋo tiɲaa la janiŋ 2026. Ali si ali ye a jiibee. Niŋ n be wo fo la, ali ka n neŋ ne. Ali a jiibee bankoo be ɲaameŋ. A be situation miŋ to. Ali a jiibee doroŋ. Ali a jiibee bankoo be situation miŋ to. Ali ka n neŋ ne. Ba Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye a tinna saayiŋ moolu ye fanaŋ ke kodoolu dii la ke donto. Ali a jiibee doroŋ. Fo i ka n na saloolu waafu, i be n na dulaalu waafu la, i be n kasaara la, ali ɲaa be a la. Ate faŋo ye a loŋ ne ko mansakundaa be boyi kaŋ ne. Ali ko ŋa n deyi, n be n deyi la pour muŋ? Ɲiŋ mu balafaa baa le. Bii ɲiŋ ne mu n na topikoo ti. N be daŋ na jaŋ ne foloo. M be advice o dii la dulaa kiliŋ dammaa le. Ŋa a je moo doo le ye audio kii forum doo kono, ŋa a maarii loŋ ne, n te a too fo la. A ko, UDP nkoolu le funtita, i taata demonstration na, no to deportation. Woto alhamdulillahi rabbil alamin. UDP de, bankudiŋ kendebaalu le mu i ti. I ka bankoo la ɲantoo kele. I ka bankoo diŋolu la right fight. I ye a je ko moolu kana deport, niŋ UDP le funtita. Bari nte be wo demonstration o kono le de. Bari m be jee miŋ na, wo le mu mansakundaa le permitoo dii Strafo Gambia la. Musoolu baa niŋ a la moolu. Ko i lafita protest le ke la pour moolu kana deport from Germany. Ŋa a miira ɲiŋ mu kuu kende baa le ti. Ɲiŋ kuwo beteyaata baake. Baawo ŋa a loŋ ne taamalaa le ka miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Ok, NPP nkoolu ye wo ke UDP nkoolu le ti. Woto UDP be looriŋ kuu kende baa le kaŋ. I ye a loŋ, NPP ye a miira i ka UDP too le kuyaa, bari i ka UDP too diyandi le. I ka UDP promote le. All right. Wolu ye wo funtoo miŋ ke, i ko moo maŋ siyaa, i ko UDP nkoolu le funtita bari moo maŋ siyaa. I ye a loŋ, n lafita miŋ foloo fo la le, UDP si announcement o ke jaŋ ko, ŋa funti ka taa demonstration o la, moo ye dooyaa baŋ? I ye a loŋ, wo moo te dooyaa la. Saayiŋ a maarii si a faŋo jaabi wo to. I faŋo ye a loŋ ne ko UDP te a fo la ko, ŋa funti ŋa naa kuu ke, moo ye dooyaa. I ye a loŋ, wo te ke la noo. Haji Suwane, a funtita jaŋ ne, a ye permitoo ɲini, a niŋ UDP la fondinkee la, ate le mu fondinkee la ɲaatonkoo ti. Bari i ye a je le moo siyaata ɲaameŋ de. Ali ye a je le. I ye a loŋ, ali ye a je le. All right, bari n lafita miŋ tandi la NPP nkoolu la jaŋ, n ka a loŋ le ko, moo la siyaa demonstration o to a maŋ mataa baake. Miŋ important wo le mu demonstration naa le ka miŋ ne fo. I be muŋ fo la jee le important. Anduŋ mansakundaa ye i lamoyi le, a ye i jaabi. Hani mansakundaa maŋ ɲiŋ kuwo noo kaŋ, bari mansakundaa ye jaabiroo ke le. Jaabiroo kotoo ye miŋ tandi wo le mu, ɲiŋ ye mansakundaa dewu le, anduŋ a ye a suula le fanaŋ, wo le ye jaabiroo ke. Niŋ i ka n neenee fanaŋ, i ka n neenee daliiloo miŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, m batu ŋa naa kumakaŋo fo walla ŋa naa meeting ke, bari m maŋ a miira cabinet si meeting kuu la ko i ka n neenee le. Hani i maŋ a kuwo noo kaŋ, bari i meeting ta a la le. Meetingo kooma, wo le mu ɲiŋ ti ko, n kana soŋ ɲinnu ye continue ka ɲiŋ ke, because niŋ ɲinnu continue ta deportation o la, a nene be mantooroo sii la Gambia la le. So ite moo miŋ ka diyaamu ko UDP nkoolu le funtita, wolu le be Adama Barrow faasaa kaŋ, wolu le be Adama yaamari kaŋ, wolu le be Adama Barrow la maraloo la kayiroo noo kaŋ jaŋ aniŋ tenkuŋo niŋ suturoo. Kaatu muŋ ne mu, niŋ deportation o meeta ɲiŋ bankoo kaŋ, a be continue kaŋ. Moolu ka naa ɲaameŋ, moolu ka kamfaa wo le ɲaama. Luŋ ne be sii la, i be kafu la ɲoo la, i be funti la, i be a ke la demonstration o ti. Ite te hani la funti la, ite miŋ ka a fo ko UDP nkoolu le mu. Niŋ moolu be kuntu kaŋ wo ɲaato, woto wolu lafita kayiroo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Kayiroo lafita wo dammaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Baawo fitinoo ka kumaasi dulaa le to. Ŋa ɲiŋ fo ali ye NPP nkoolu, ali ɲiŋ kuwo tu jee. Atolu ka Adama neenee, atolu maŋ lafi Adama Barrow la. Baawo atolu ka fitinoo dammaa le maa. Atolu ka UDP miŋ ka fitinoo maa. UDP be feŋ wo feŋ fo kaŋ, Adama la yaamaroo dammaa le be jee. Adama la tenkuŋo dammaa le be jee, aniŋ a la bankoo. Ɲaato taa dammaa le be Adama Barrow ye jee. Niŋ Adama ke la moo UDP nkoolu la. Bari atolu ka miŋ dundi Adama Barrow kono, Adama te kuu noo la moo la, ali be moolu kamfandi kaŋ a kamma, ali be a la maraloo taa la, ali be a jiijandi la. Baawo atolu la kumakaŋo, niŋ moolu ye a moyi i ka kamfaa le. NPP nkoolu, ali ka miŋ fo moolu ye, niŋ moolu ye a moyi i ka kamfaa le. Anduŋ i ka kamfaa Adama Barrow le kamma, because atolu ka kumakaŋ fo Adama le kamma. Wo le mu Adama nte le be a support kaŋ. Niŋ ŋa miŋ fo moo te kuu noo la n na. Atolu ka Adama support, wo le ka moolu kamfandi, because ate le maraloo la. Bari jamaa le be lafi la demonstration la ɲiŋ bankoo kaŋ pour i kana moolu deport. Anduŋ niŋ i maŋ moolu deport, kayiroo dammaa le be sabati la bankoo kaŋ. Bari niŋ i ka moolu deport, a be naa labaŋ na fitinoo la. I ko wolu le mu fitinantuŋolu ti, minnu ko moolu kana deport. Saayiŋ ali ɲiŋ jiibee ali faŋo fee NPP nkoolu. Ali sabari. Ali sabari. All right. Bankoo, Gambia bankoo, a la daajikoo niŋ duniyaa moolu teema. N si a fo ali ye ko Adama Barrow la mansakundaa be a tiiɲaa kaŋ ne. Anduŋ a be taamoo kolendi la bankoo diŋolu bulu le sooma. A be n na ɲantoo tiiɲaa la le sooma. A be bankoo diŋolu too kuyaa la, bankoo diŋolu moolu te naa laa la i la sooma. N lafita ŋa wo fo ali ye, ali ye wo loŋ. Wo le be ke kaŋ bii. Ɲiŋ dookoo miŋ mutata Brussels, aniŋ ɲinnu ye daajikontaŋyaa miŋ ke Amerika fo i ka naa i murundi, ɲiŋ ye Gambia faa le daki. Bari Tangara ko Gambiyanoo daajikoo be wo le ɲaama. Niŋ i naata Gambia la aadoo to, wo nte tana ti. I ye a loŋ ɲiŋ mu nendiri baa le ti. A ko niŋ i naata Gambia la aadoo to, wo nte tana ti. So n si a fo ali ye ko, n too be tiiɲaa kaŋ ne de. Adama Barrow maŋ feŋ nafaa ntolu ye. Niŋ ŋa ɲiŋ fo a ka moolu jaakali le. Maralilaa miŋ be maraloo la, moolu ka i la dépense le dii ite la, ite taa nte wo kodoo ti. Ntolu le taa mu n na kodoo ti, n ka a dii i la pour i ye n na bankoo dookuu. Ite ka miŋ dookuu, ntolu buka wo je ɲaa faŋo la, a daŋo dooyaata baake. N ko ali ye ka bo December 2021, ka naa fo n be saayiŋ kuŋ, Adama Barrow ye muŋ ne dookuu? Dookuu jamaa le labanta jaŋ. Wo dookuu kotoolu minnu be jee, kabiriŋ a commencé hani saayiŋ, wolu le be taama kaŋ. Dookuu kotoolu minnu be jee, wolu le be taama kaŋ. Doolu be jee, wolu loota, wolu maŋ tara taa kaŋ. Burufuutu niŋ i maŋ i ke kuu sanji 5, wolu la ɲiŋ siloo wo te baŋ na. Burufuutu. Baawo wolu la Sierra Leone fuloo miŋ be kontraakoo dii miŋ na fuloo la, a bota Sierra Leone. A maŋ ke Gambiyanoo ti. Saayiŋ saayiŋ a niŋ a la musoo naata saayiŋ saayiŋ. A ye n na driveolu, Gambia driveolu bee bondi le. Fati miŋ ye a loŋ ko a be State House Kuka jiŋ, Kuka. Wo le mu consultant o ti, wo le be a niŋ Adama Barrow teema. Wo le ne ye wo kontraakoo dii wo la. Wo Fati fanaŋ ye a niyo bee laa jee. A kuwo balafaa warata baake. A kuwo balafaa warata baake. So Gambia be taa kaŋ teŋ ne. Gambia la ɲantoo bee le be tiɲaariŋ, a la naafuloo be kasaara la. Saayiŋ niŋ ntolu Gambiyanolu be siiriŋ, n be wo jiibee la, niŋ n be a fo la, moolu ka a fo n ye ko ali i deyi, Adama be teŋ ne, a be teŋ ne. Ŋa beeyaŋ doo je, beeyaŋo, kaatu beeyaŋo la a maŋ ke moo ti, a ko, UDP nkoolu le funtita i taata demonstration la, no to deportation. I ye a loŋ, niŋ ali ye a jiibee, dorokoo le dunta ɲiŋ bankoo kaŋ. Dorokoo miŋ dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama Barrow la maraloo kono, a nene maŋ soto Gambia kono, taarikoo loŋ. Wo dorokoo dunta miŋ, a taata miŋ? I ye a maabo muntoo? Niŋ i ko i ye a jani, i ye a jani muntoo le to? Baawo niŋ i be dorokoo jani la bankoo kaŋ, i ka international communities ɲolu invite le i ye naa, i bee ye tara siiriŋ, dorokoo ye jani i bee ɲaa la. So ɲiŋ dorokoo miŋ be maaboriŋ jaŋ, niŋ i ko i be wo feeretoo funtindi la Gambia kono ka business, i be tu la i ye muta wolu la airportolu to. Tubaaboolu ɲaa be Gambiyanolu kaŋ ne, i be i ye fii kaŋ ne. Daali hakiloo be a kaŋ, Lamin Silla Browns i la demonstration in America against Adama Barrow biriŋ a taata jee. I ye ɲiŋ drogue kumoo fo jee le, i ye corruption fo jee, i ye moo faa fo jee, i ye TRRC la recommendation landi, bankoo la naafuloo la kasaaroo, mismanagement of public fund, i ye a bee le fo jee, i ye a safee. Tubaaboolu be ɲiŋ bee korosi kaŋ ne, i be a monitor kaŋ ne. Ɲiŋ dorokoo miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, maa la dunta dameŋ. Niŋ i ko i be wo feeretoo bondi la daŋ ka taa waafi wandi bankoolu kaŋ, i be i muta la le. I ye dorokoo le muta Brussels ɲiŋ waatoo kono, ɲiŋ lookuŋo miŋ tambita m be a kono, dorokoo Brussels i ye a muta jee. I ko dorokoo bota Gambia jaŋ ne. A taata Brussels, i ye a muta wo le to. Bari saayiŋ ŋa miŋ moyi koteke ko, fo moo saba moo naani ye miŋ muta, minnu ye a loŋ ko they are connected to this drug business. Minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ drogue la smuggling ɲiŋ kono. I ye moo saba naani ɲoŋ muta le miŋ ye a loŋ ko itolu le be ɲiŋ drogue la process ɲiŋ kono. Ka a je ko drogue ye bondi jaŋ a ye taa ka taa waafu. Millions of euro a ɲanta waafu la, millions of euro a ɲanta waafu la walla. Kuu kiliŋ be wo fo la ali ye. Drogue bankoo kaŋ niŋ a ka duŋ jee, niŋ i niŋ mansakundaalu high profile solu maŋ tara connecting, niŋ i ye drogue dundi wo bankoo kaŋ a ka muta le. Drogue miŋ dunta Gambia bankoo kaŋ, moo kuŋ kiliŋo te a process la noo ka a ke, a kiliŋ te a ke la noo, a naafuloo te a bulu. A naafulu tii te Gambia kono jaŋ, miŋ ye a loŋ ko drogue miŋ dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, kodoo miŋ be laariŋ a kunna tooroo la, ite ye wo drogue process noo, i niŋ wo ye bondi wandi bankoo kaŋ fo i ye naa fo Gambia. A naafulu tii te Gambia kono miŋ be a ke la noo. Moo wo moo be a ke la noo, i niŋ mansakundaa la moolu le be tara la connecting. Mansakundaa la moolu profile daa be tara la jee le. Security la profile daa be tara la jee le. Mansakundaa la kunukumbaalu daa be tara la jee le. Drogue ka ke wo le ɲaama. Niŋ i be drogue business la, niŋ i maŋ mansakundaa la high profile involved, i ka fail le. Because itolu le ka i muta, itolu le ka order pass, ali kaari muta, ali kaari bula, ali ka taa arrest. Minnu ka wo fo, kaari muta, kaari bula, kaari kana, ali kana kaari ke teŋ. Niŋ i niŋ wolu maŋ tara connecting, niŋ i ye drogue dundi i ka i muta le. Anduŋ drogue miŋ dunta jaŋ a kodoo siyaata baake le. Woto mansakundaa, m be m buloo coodi la itolu le la, ko drogue miŋ dunta jaŋ le, a dunta ɲaadii le? Ali ye jamaa le muta ɲiŋ miŋ be n kunna tooroo la. A maarii le, ali a prosecute. Drogue naata ɲaama a ye a fo. Wo drogue le be feeretoo funti kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari a te funti la noo de. Niŋ ali ko ali be a funtindi la, i be ali muta la le. A fele i ye ali muta, ali ye Gambia too tiɲaa koteke. Saayiŋ Gambiyanoolu taata daa wo daa, ɲiŋ be Gambia too tiɲaa la, a be danna tambi la. Because Gambiyanoolu be banku wo banku kaŋ, saayiŋ wo bankoo moolu be Gambiyanoolu la diplomatoolu jiibee la le ka i korosi. Especially n na ambassador residence olu to, n na ambassador la office olu kono, n na moolu minnu bi jee, i be i ɲaa loo la i kaŋ ne. Fo i be kuriyaa miŋ i ka a ke America, fo i be wo le ke la i ye a baŋ. Niŋ i ye a ke jee, i be i murundi la le. Saayiŋ ɲiŋ be a tinna Gambia be monitor la baake. Ɲiŋ be a tinna Gambia be korosi la baake. Ɲiŋ be a tinna Gambia be problemoo soto la duniyaa bankoolu kaŋ. Bari Tangara ko it's normal. Yes, Tangara be a fo la le it's normal because Adama Barrow le ye ɲiŋ saabu, Adama le ye ɲiŋ sinti ntolu la. Biriŋ duniyaa moolu ye a je ko, moolu minnu ye n fayi, ye n buutee, ye n na naafuloo kasaara, ye a bee suuɲaa. I sonta ko ye n buutee le, ye n fayi, n na naafuloo fanaŋ seeta, ye a suuɲaa. Adama Barrow be wolu taa kaŋ mansakundaa kono. Moo kuruŋolu, miŋ ye a loŋ ko luwaa le ɲanta laa la i kaŋ. Moo kuruŋolu, minnu ye a loŋ ko bankoo ɲanta i prosecute la ka i kiitindi ka i soroŋ, ka i sotofeŋo bee taa i bulu. Minnu ye bankoo dundi problemoo kono. Adama ka i taa dookuwo la, a ka a ɲaa sumuyandi. Ka a je ko Gambia la aadoo le mu kuriyaa ti. Gambia la aadoo le mu tapaleyaa niŋ jenkoo ti. Saayiŋ m be i taa la i te kuu noo la jee. Wo le na Tangara ko, Gambia la tilimbaliyaa niŋ jenkoo niŋ nakaroo maŋ ke Gambia la problemoo ti, because wo mu Gambia la daajikoo le ti. Gambia jaŋ wo nte tana ti. Tangara ka wo le fo n ye. Adama Barrow le ye a tinna Tangara ye ɲiŋ fo. Because a ɲaa be Adama la le, a be moolu minnu taa kaŋ. So, ɲiŋ mu Gambia la koomataa le ti, ɲiŋ mu nendiri baa le ti. Wo le na n ko, n na bankoo bi taa kaŋ ɲaameŋ. N te naa sara la ɲoo, luŋ ne be sii la n te sara la ɲoo la, m bee le be funti la ɲoo la. Luŋ bi naa, n te sara la ɲoo la de. Niŋ i ye a moyi jamaa le be demonstration o lead, jamaa le ko ɲiŋ, jamaa le ko ɲiŋ, wo te soto la. Moo bee be funti la ɲoo la. Baawo bataa niŋ, bataa ka taa ɲaameŋ. Tiiɲaaroo ka taa ɲaameŋ, a maŋ loo dulaa soto. Bataa maŋ loo dulaa soto. Naafulu tiiɲaa maŋ loo dulaa soto. Faniyaa foo niŋ nakaroo maŋ loo dulaa soto. Moolu be n na palaasoo to, i be n na naafuloo taa la, i be fankamandiyaa la. A ka m bi taa la fo labaŋo la, m bi taa ɲapi la ɲoo kaŋ ne. N te sara la ɲoo la. Ali ko wo le mu, it's normal. I ye a loŋ, ɲiŋ mu malu baa le ti. Ɲiŋ mu maloo le ti de. Isa ye naa wo le murundi naŋ. N na ambassador fanaŋ nene ŋa doo fanaŋ nene kii nuŋ. Wo fanaŋ niŋ wandi musoo, ka a bee ke wandi musu tuluŋo ti jee. Ɲiŋ mu daaji kontaŋyaa baa le ti. Ɲiŋ mu daaji kontaŋyaa baa le ti. N na ambassador resident olu to, moolu taata wolu fanaŋ ye ɲoo soo muroo la wo to. So, wo fanaŋ bee is normal. Moolu ye ɲoo soo muroo la ambassador resident olu to. Fo Guinea Bissau loŋ, fo muntoo. So, wo fanaŋ is normal. So, Gambia be wo le ɲaama. Ambassador maŋ tara dookuu ke kaŋ n ɲe. I niŋ i la kansulalu. Ŋa i samba wandi bankoolu kaŋ, puru ka tara n diŋolu ye jee, puru niŋ n diŋolu ye problemoo soto, i la life niŋ i la property protect. I maŋ tara wo ke kaŋ. M be joo kaŋ kensanke, wo joori kensaŋo fanaŋ kamma, kooma, i be n too tiiɲaa kaŋ koteke. Tangara ko wo is normal, a maŋ ke problem, Gambia daaji kooroo mu kuriyaa ti. N lafita ali ye Tangara ɲininkaa ne fo Tangara ka buŋ ne baŋ. Fo a ka buŋ ne baŋ, m maŋ a loŋ, fo a ka taa yelemaa baŋ, m maŋ a loŋ, walla fo a be tuuriŋ ne baŋ, nte maŋ a loŋ. Baawo Tangara, diplomate ye international immunity le soto. International protection ye wo le soto. Buuɲaa miŋ be laariŋ i kaŋ duniyaa bee cewo, a be laariŋ i kaŋ ne duniyaa bee worldwide. Buuɲaa be laariŋ diplomatoolu kaŋ ne. Wo le mu diploma, wo le mu ɲiŋ ti ko, bankoo ka moolu minnu kii wandi bankoolu kaŋ. I ka tee tooyaa la jee. Wo le mu ambassador ti, wo le mu ambassador niŋ a la dookuulaalu ti. Wo le mu consul ti, consul niŋ a la dookuulaalu. They call diplomat. Wo le mu international immunity le be laariŋ i kunto, wo le mu international protection le be laariŋ i kunto. Niŋ i ye a je ka i buuɲaa le, i taata daa wo daa, buuɲaa dammaa le be laariŋ i kunto. Gambiyanoolu ye wolu le kii Amerika, n na moolu minnu bi jee. Amerikanoolu ko i ye funti, i ye na waatoo fo i ye ko, i ye n na luwaa le tiiɲaa. I dunta kuriyaa le kono, i dunta tapaleyaa le kono, i dunta jenkoo le kono. So, i si funti yaa janniŋ ɲiŋ waati kaari. I ye Tangara ɲininkaa wo la, wo le naŋ ko fo Tangara fo a ka buŋ ne baŋ, m maŋ a loŋ, fo a ka kalimaa le baŋ, m maŋ a loŋ. Tangara ko, niŋ i ye Gambia la aadoo jiibee, wo nte problem ti. I ye a loŋ ɲiŋ mu nendiri baa le ti. Ɲiŋ ɲoŋ nendiroo te keriŋ. Niŋ i ye Gambia la aadoo jiibee, wolu ye miŋ ke Amerika, fo Amerikanoolu ko i ye naa muruŋ, wo nte problem ti Gambia kono. Wo le mu, wo mu aadoo le ti. Wo le mu kuriyaa niŋ jenkoo niŋ tapaleyaa, suuɲaaroo, naafikiyaa, faniyaa foo, wo mu Gambia la aadoo le ti, wo nte problem ti. Niŋ Gambia ye wo ke banta, wo te Gambia too tiiɲaa la noo. Tangara ka ɲiŋ ne fo n ɲe. A ko wo te Gambia too tiiɲaa la noo. Because Gambiyanoo daaji koo mu wo le ti. Tangara ka ɲiŋ ne fo n ɲe. Wo le naŋ ko a ye a mira Gambiyanoo fanaŋ mu baŋ. Because ŋa a loŋ fo a ka kaali le ma baŋ, m maŋ a loŋ. Moo, miŋ na Amerikanoolu ye i bayi foloo foloo, i ye luwaa le tiiɲaa. Niŋ i ye luwaa tiiɲaa, miŋ ne ɲanta ke la i la? Luwaa tiiɲaa daa wo daa, fo wo mu tooɲaa le ti baŋ, walla fo wo mu kuu kendoo le ti baŋ? Luwaa tiiɲaa daa wo daa te ke la noo kuu kendoo ti. Moo te luwaa tiiɲaa la, i ye a fo ko wo ye miŋ ke is normal, wo nte problem ti. I ye naa muru, i ye naa bayi wo bankoo kaŋ, ka naa muru a la bankoo kaŋ. I ko wo te Gambia too tiiɲaa la noo. Kaatu Gambia daaji koo mu wo le ti. Tangara ka ɲiŋ ne fo n ɲe. I ye a loŋ ɲiŋ mu nendiri baa le ti. I ye a loŋ ɲiŋ mu nendiri baa le ti. All right.